To aphrangsi neli channel kelang arat atum aphan neli ning kangsam lapen ning karong thektik akardom pajirlo, kardom. Pima pulo tangte nanglitum nangkanghon nangkangjinso pen ajoksi pini an neli subscriber 9K letanglo, lapen 9K abat letanglo. Lake nemethang kali, nanglitum ahirjume lapen nanglitum nangkelangpi lapen nanglitum nang subscribe dun pen ajoksi neli lapu-an dilonglo. Lake nanglitum aphan nang subscribe dun do-an aphan, comment like nangkipi do-an aphan ta neli ning aklong pensi nangchoro parpiklo. To, pini abang ta puthot chethan nangchun nang pini abangke YouTube channel Kangpu Joike ma. Lasi labangso alam aputhak pen neli penang an alam than nangpo. Lasi aphrangsi neli than nangtum YouTube kangpu ke joike, rat atum. Ingpudet to pulo tangte joipik, kangpu chot ke joipik an. Sita kesung abangke a-content. Content abangsi nangli longledetji. Pini penap aphan ke nangli dokok tahai. Nangli video kep an bak ke nangli longlok tahai. Sita aphi ong nangli keklem ani ong, dam selet ong, selam itum ke-ong, lapuson apor nanglelok kati. Kopi pusi lason apor nanglelok? Atheke nangliphan isi abang weak point ke lalo, nangli channel kangpu melang, kechengsi alam arjan ketha abangke rat atum ani nangdok, non nangdokde non sitame nangliphan nanglangpi abang do-o ta thekji. Sita aphi ong, nangjum ong, nangjum ong, nangjum ongpo. Aphi an ke avedet. Ke nangli keklem abangke interest avelo. Lapen ning hang helo. Lasi YouTube kangpu ke joipik, sita asai kachiklem abang sungpik. Lasi YouTube pu alam kalilo, pirthe ke ajat asai le klem ta sungpiklo. Kopi pusi sungpik, nangli isi akulat chobiji. Kulat sitame nangli do pememe pulo tangte, laso kulat chilut chokji. Lapen laso kulat chingthur un-edetji. Sita nangli bor-i pen, nangli bor-i kirsan pen jongsi klem pemelo tangte laso kulat tame chingthurji. Sonthotlo, YouTube along sitame nangli jongsi chipeduk sip abanglo. Lang abang donon, avenon, piloma, nanglangpi abang avenon donon, nang subscribe abang avedon donon, sita nangli video mate nangli lam arjan kethap ingtontedet nangji. Lalo pulo tangte arnisi ako nangli channel aphan song arlu chet chet si arpo. Lalo, lasi neli methang tame chethan nangpo. Ha kecheng along neli channel kangpu, labangso YouTube channel kangpu ke 2019 aningkan si neli ingpu-iklo. 19 pulo tangte, 19, 20, 22. Pining an abangke ningkan phli ba ningkan pho laso angbong si dolo. Sitame 19 pen ingpudetlo neli ke. Halabangso ahut ke non ason nanglitum pen lam kethan pu kali. Konane video longpo, laso video si upload po, ajat po nangli program along lason tu video longlo te laso video si upload. Si hala 19 ahut ke lapuson non ason ta YouTube dopik pela, lapen YouTube kangpu atum ta jum-o laso. Amatsi neli video upload lo tangte, penang an nangkelangpi aphai abang dokok ti. Bang suri kep krepho ba bang suri thomkep phlikep lason abangphu halaso ahut keli, nani kekan apor upload chok sitame nanglangpi abang do. Sita aphi 19 det pen aphi 20, anke COVID-19 ke neke December alongsi chenglo, mati jong chiklo along pensi. So pen aphi vangpo vangpo anke 20 aningkan ke COVID-19 pen ajok lockdown dokoklo. Laso lockdown pen ajok ongdung atum channel ingpulo. Lapen kadokave kangpu sitame kesoma, ongdung atum abangke methang si vlog si selam sitame ongdung atum abangke la nani video longpo upload po. Lasi halabangso ka-upload alongsi neli ta dodunlo. Neli sitame apini nani program along dunpo, laso video si upload po. Laso ka-upload pen ajoksi penang an ke nanglangpi abang dolo pen subscribers tame arlulo, neli lapu ka-upload lok pen ajoksi subscribe 4K mate 5K an, 5000 lekai an ke neli subscriber nangle-iklo. Halabangso video upload pen. Sa aphi ke kon laso alam arjan lapuson a video ka-upload ji aphan la kesung dokoklo, atheke program ta do-o sitame video ka-upload ma ke-en atum dolo, upload abang dolo. Amatsi neli ingtonkoklo, neli ningkan isi, 20 pen 21 laso angbong neli ningkan isi dokailo, neli video amatsi selam le upload ledetlo. Upload ledet pen neli mathathulo kosonsi klem thuji ma pusi neli mathathu, sitame aphi abang neli Ahokpet ke neli nangtum along kevang pen nangtum aphan lam nangthan pensi neli lapuson YouTube che mane paphrang dunji labangso abang kamatha ave, athe pima putangte neli lam thekthe lapen nangtum aphan lam pajumisen lapen pachoklim alam abang than thekthe. Lasi seta neli aphi mathalo, neli jongsi lapuson YouTube kangpu pen sitame isi chepaklang dunji pulo tangte neli ningjevek nangji pu. Halabangso akamatha pen neli nangningje pangchenglo, vlog ason selamlo, kopine aparty kecho ason ba kopine neli kedam ason asonsi neli update-lo. Seta laso alogot neli kaprek kaprek alamarjan ta chokponbom. Pima pulo tangte neli lamthe abang rat atum along lelelang lapen rat atum neli lam nang-arju tungte, nang-arju tungte pu abang le nang-arju tungtelang mate nangchini pamemelang apotsi nang-arju tungte lalo. Lasi laso pen ajoksi neli video methang lapu non ason lam than ta nangthan paklangbomlo. Lapen neli tame kaprek alamarjan sitame neli upload chok titi. Dak upload pon nangkok athe ke lalo, neli laso angbongsi neli lam tame chejok dunpo, ladak rat atum aning nangkehang lapen aning kedok atum ke neli lam nanglangpibomlo. Lasi neli ning arong-olo, pima lapuson avarsai tame kelongpon apotlo, labang ke neli ning samo. Lasi vangbom vangbom neli ta ningkan isi ingtonkok pu aphi alam vanphitelo, neli ta ningkan isi ingtonkok pu alam ke nangtum aphan nangthan tanglo. Athe ke content long thekthedetlo, content seta kosonsi kelongpo, bang aphan chokha chot, athe program dolo putangte kopine video eningpo, laso video pen ka-upload pensi chekha chotpo. Lasi lason nanglebomlo seta aphi abang ke neli methang chithuplumlo, non ason nangtum aphan lam nangthan pangcheng. Lasi laso pen non an 5K pen laso aber an abang ke neli mentune ke neli methang alamarjan apotsi nangtum aphan nangpaklanglo. Komentune abang ke neli konane mane lam kethan aputhak apot mesen alamlo, laso alam ke dengdun meme lapen kengset lapen choklim alamlo putang laso alam apot enpon neli upload chok lapusi klempon lalo. Lasi ilitum klem nangne pu aphan kali, klem nang. Lapen YouTube sitame itum kangpu pen ale kachepadoi kenangsot ke lalo. Itum lam than ta chok lapen vlog do si do vlog paklang-iknon. Lapen nangli kopima kachini dam ason, kethek dam ason, laso alam paklangte monit aning dokji, laso alam paklangte monit atum nang mane nangli channel lang abang doji pute ason ta upload ta hinone pusi neli matha damlo. Lasi la-an avelo, hala abang ke neli pading nam-o un-elo, pima pulo tangte YouTube kangpu kejoipik sitame asai keklemsi kechut. Lasi pini kechutsi alam nangtum chethan nam keji ke lalo. Ilitum YouTube ingpu pen itum content kelong kesungpik do sitame itum matha nangnelo. Athe ke nangtum ta neli ason lam soilo, nangtum vlogging selamlo, nangtum konane a-meeting longle dun tame lam jumisen alam do, rat aphan pachini meme apot do putang hala tame upload-iknon. Lasonsi nangtum channel pu arlubom arlubomsi mo arnisi ke nangli kapaklang alam, nangli lamthe tin ta monit atum aning nangkedok, aning nangkehang pen nanglangpi abang dolo tangte nangli halahai upload chokprotpo, lapen nangli lamthe kethan tin ta monit atum nang ardi nang-enpo lalo. Lasi ning bi nangne, neli tame klembomji, lapen neli ta un-an ke lam kaningje tame nangphan paklangbom, konane kedambom alam sitame vlogging lason ta selam pen nangphan paklangji, la anchot kalisi neli kaprek kaprek bang mesen alam kethanlo putangte neli ke halahai sitame upload ponbomji. Lasi itum kadokave ta klem ra pen nang itum angbong YouTube kangpu hian angbong ta ning chepathe seroi bom nang. Lapen ansosi karludun aphan itum bor-i lonang, lapen chunvekji itum akhei arlubomji. Lasi non het jong sitame itum thek ponlonglo, itum Karbi Anglong pen sitame play button di, hala silver play button kelong atum do-olo. Lasi lapuson athaksi nangli neli sitame longji, lasi itum keklem ington nangne. La ansosi kechun thek aphan neli pen kadokave aphan neli channel kelangver atum aphan dak kero pilo lapen keklem ra pen atum aphan name neli ahin pen atum aphan la ansosi keklem atum thu pameji aphan hirjume pajir-iklo. Si pada alam than pensi pini nangtum aphan chethan ponchot. Kardom.